Nilip keparlo Sanglanghat pen Merabheti kilometer 5 atovar mesen pen nangklem pinangji pusi rat atum pen choningri pon. Lasonsi lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola mate Sanglanghat pen Merabheti an CPDMDK atovar keklem apot Nilip arat atum aning cheparongpik. Lapen MLA Dr. Numal Momin aphan lapen MAC Pabitra Rongpi aphan sita akero pipon. Lapen labangso asai keklem abangphu lake akehai Manoj Parikh, rong arat atum pen choningri pon ke kilometer 4 keklem tang ajo ason kalidet nangji pusi rong arat atum pen MLA, MAC mate contractor Manoj Parikh aphan nangpupi do nangji pusi choningri pon. Lapen labangso asai keklem kesa-oi keklem pon alamthe aputhak amuhuri pen lamklar pipon. Lasi non angton pen alam alanglitum pen le arju pon lonang. Nilip Chokihola pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. মোৰ নিজৰ নাম, মোৰ নাম মই ইমতিয়াজ আলী। আৰু আপোনাৰ মনোজ পাৰিক দাই কৰিছে। কণ্ট্ৰেক্টৰৰ নাম কি কণ্ট্ৰেক্টৰ আছিলে? মনোজ পাৰিক, মনোজ পাৰিক, হয়। আচ্ছা, এই 5 কিমান kilometre, kilometre? Total 5 kilometre. 5 kilometre. হয়। তাতে এতিয়া আপোনাৰ 4 কিলোমিটাৰ আমি কমপ্লিট কৰিলোঁ আগত। হয়। তাৰপিছত এতিয়া আকৌ 1 কিলোমিটাৰটো এইটো কৰি আছোঁ এতিয়া বৰ্তমান। এতিয়া অকল 1 কিলোমিটাৰহে আছে? 1 কিলোমিটাৰ আছে, এইটো লাষ্ট। আচ্ছা, কেইদিন লাগিব এইটো কমপ্লিট কৰিবলৈ? এইটো ধৰক আপোনাৰ এইখিনিত আমাৰ আৰু 3 দিন বা 2 দিন লাগিব আৰু। ৰিপেয়াৰিং হ'ব নে? হৈ যাব। এইটো আপোনাৰ এতিয়া আমি এই BMটো কৰি পেলাই, এতিয়া এই তলৰ লেয়াৰ যিটো মানে এতিয়া আমি কৰি আছোঁ বৰ্তমান, এইটো কৰি পেলাই আমি নেক্সট কালি পৰহিৰ পৰা আপোনাৰ আমি ৰিপেয়াৰিঙৰ কামখিনি কমপ্লিট কৰিম। তাৰপিছত আপোনাৰ আকৌ এইটো ওপৰৰ যিটো লেয়াৰ থাকিব, সেইটো তেতিয়া কম্পেক্টটো হৈ যাব। 2-3 দিন, 4 দিনৰ পিছত তেতিয়া আমি ওপৰৰ লেয়াৰটো কমপ্লিট কৰিম আকৌ ইয়াৰ পিছত। ৰাইজে কৈছে মানে হয়। এইটো ৰাস্তা পাই পেলাই বহুত বেয়া হৈ আছে। এইটো কথা আমি এতিয়া আমি যিমানখিনি যি অসুবিধা আছিলে, বেয়া হৈছিলে, সেইখিনি আমি এতিয়া কমপ্লিট ক্লিয়াৰ কৰি দিম এতিয়া আপোনাৰ। আৰু নতুনকৈ যিখিনি কৰি আছোঁ, সেইখিনিও আমি ইয়াৰ পিছৰ লেয়াৰটো আমি 2-4 দিনৰ পিছতে মাৰিম। পুৰণা কামখিনি কৰি ল'ম, যিখিনি আমি ৰিপেয়াৰিং কৰিবলগীয়া আছে, সেইখিনি কমপ্লিট কৰাৰ পিছতে আকৌ বাকী ওপৰৰ লেয়াৰটো মাৰিম। তেতিয়া মানে এইটোতো এটা সময় গেপ এটা হ'ব, সেইটো কাৰণে। ঠিক। To, kechengsi pini labangso arni kimi along nanglitum apor ateng pen kevang mate media korte nanglitum pherangke nelitum akengri an kevang abang nelitum ning arongpik alam lo, lapen mesen alam lo. Lasi nanglitum aphan kachopha mate nanglitum aphan pachinidun kangtung alamthe abang lahai helo. Lasi non kedamtang asengkan pen non ladak nelitum Sanglanghat adelong pen dak Merabheti an kilometer 5 la black topping atovar keselamji pu alanglitum itum aphan ning kethe pen nangpanongpi lapen nangselampi, non selambomlo. Lasi non itum labangso itum dak Nilip angkangpi abitung kedo-an atum pen kachoro kangtung abang lalo. Itum kachinghon lapen alangli nangkachinghon manpeng kedo MAC sir akehai Pabitra Rongpi, lapen adunthu abangke angkangpi Langchari, itum manpeng kedo akehai Dr. Momin akehai. Lapen anpara setame Nilip angkangpi along Langchari atum do-an setame alangtum aphan choro parlo, pini labangso arni kimi along, pini apor kehot ateng pen nelitum aphan setame labangso black topping atovar abang nangselampi apot. Lasi itum Nilip angkangpi kedo-an, Karbi Solangdo arat kedo-an atum abang ning arong parpiklo. Lasi labangso along isi lamthe kejok kangtung abang lahai helo. Non kaselambom atovar alabang kilometer 5 angbong pen non kilometer 4, mate kilometer 5 ta ketangji asonlo. Non kilometer 1 anvetlo. Lata selambomlo setame hala nangkecheng kevang atovar angden along abang kopi kopuson pen amat none amatsi akevak si ong mena. Si ongdung adim abangke along pen ma kartha ta do, along pen akang-ar ta do, lason hini itum ta theklonglo. Amatsi non abangke chiphur thulap. Lapen kiphurphe adim along setame along pen along adim abangke lapu nangsu top titi dokok. Lasi labangso abang ta kopi apot nelitum chinidetlo. Lasi nelitum abangke manpeng kedo kethek keding, nelitum akengri abangke vang thekthedetlo. Lasi nelitum abangke non abangke manpeng kedo kethek keding, ma, akehai Pabitra Rongpi sir, lapen angkangpi Langchari Dr. Momin sir, nanglitum aphansi choningri thule thotlo. Labangso tovar setame nelitum aphan nangpanongpilo pu ning arongpik along setame la tovar abang puthot kopuson pensi kepanai lim, kepachok lim lapen hala kehingno tang adim an sitame la Merabheti along kaselam ason ekdom kepathirklong kepadoji ma, hala abang ta isi choningri dun kangtung lapu ik helo. Lasi nelitum kadokave ladak neli abang kangpi ladak kurat kachobi abitung atum an sitame ning arongpiklo labangso atovar nangselampi apot ke. Lasi kaselam tang atovar abang ke puthot nangselam pithu lethot lethot abang nangtum nangselampiji apor ave lapen ajakong ta ave pusi la ephong nangselampi pen amatsi nelitum aphanta ningkan 20 anta kedam huji aphan pu amatsi nelitum ta choningri dun kangtung lapu ik helo.